Jangan degik jadi orang, nonton doang, subscribe lah sekalian share-nya. Jangan pelit like-nya. Ah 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 ah. Apanya lagi nih? Kagak ngerti deh gini-gini anda ah. Bodoh amat ah, putus juga mati semua lampu. Perlu urusan TV, urusan berita, lagi berita malas corona semua. Ah, segen. Sendal, sendal. Sendal jepit, sendal slop, sendal jepit, anti cepirit. Lupa. Itu kagak dilihat mas, itu nggak pakai sendal. Ayo, sendal, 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 sendal. Warga pada kemana sih ini? Aduh, wah, itu orang lagi ngapain? Tawarin sendal aja nih. Bang, mau beli sendal nggak? Suara lu kayak kompresor bocor. Sawah, jambul kadal. Ada. Mau beli sendal nggak? Sendalnya berapa duit? Nih, murah tuh, bagus-bagus. Ntar dulu, sahabat gua ngiket ini. Lu jual sendal? Iya. Lu jual tanah, lu mau beli tanah gua nggak? Murah, ada yang ceban 15.000, 2.000 Yang juga ceban ada. kayak gimana? Nih, yang ceban. Yang ceban nih, yang ini yang ceban. Itu yang ungu beludak ini mah. Iya, yang beludak udah kayak ubi. Ini yang ceban. Iya. Yang murahan lagi. Yang murahan lagi ya, yang goceng. Nih, yang goceng nih. Udah lembek banget ya, kayak tempe mendoan. Tapi ini anti paku. Anti paku apa Anti anti paku. kafir nih? Paku. Kalau paku nancep, Nembus. kagak. Bolong. Darah doang sedikit. Ini mah multifungsi, bisa ke pasar, bisa ke Oh, udah usah dia ngomong begitu mah. Iya kan abang nanya, Beli ini yang mahalnya dulu belum. Kagak usah, ikat aja, Bang. Ini masih begitu, udah Bang. beli aja. Udah, Set, Bang, elet belum dia masih makan ada gua. ikatnya. Hah? Belum makan. Lu mau makan? Dari Johor. Kerja makanya. Ini lagi kerja, ente nggak beli. Kagak, ini jelek-jelek kendalnya. Bagaimana Bang, nih sih? gue buntin ikat nih, gue buntin ikat. Eh, susah apa sih ikatnya nih, kayak apa nih? Ya, Bang nih. Kagak beli nih jadinya. Kagak, kagak. Mau nyesel? Enggak. Benar. Kagak, gue mau lagi bener listrik, males gua. Ya, elah, nanya doang. Bagus nih. Ya udah kalau kamu beli mah, gue jualan lagi dah. Ya udah, gue sana. Sendal, sendal. Sendalnya hilang, beli lagi. Mana ya sendal sama sarung gua? Gambar dulu. Sini kali ya. Aduh, mana ya? Itu tuh. Pak, lihat sendal sama sarung saya gak? Gua aja lagi bener listrik, nanya sendal lu. Lu di mana? Lagi sholat tadi, Terus tiduran. tiduran. Iya, tiba-tiba telanjang lah ya. Sendal gua juga gak ada. Nah kan, keamanannya mana sih? Ah, Wah, si duit lah kemana si duit lah ini? Gua hansip masa depan. Gaya gue udah kayak satria baja hitam. Bajanya hilang, hitam nyerang. Hah, udah. Lu pada mau kagak jadi kayak gua? Lah, ditanyanya ketawa. Hei. Kalau ketawa lu. Sendal, sendal jepit, sendal swallow. Hah, suwe gua ke sono jalan buntu kagak ada orang. Nah, ini dia nih. Sore, sore, siang. Kenal banget loh. Jangan galak-galak sama Pak. Iya. Saya jualan sendal nih. Tuh, mau nggak? Dagang lu jadinya gitu ceritanya. Bukan, sholat. Buset, Coba sini lagi. gua lihat-lihat dulu. Taruh. Jangan lihat-lihat doang. Iya, beli udah nih. taruh ya. RT tuh kan lu sih ah. Deh. Hansip Baru lu, kenal aja, hansip sendal. gak sopan bener lu kayaknya main gampar-gampar aja. Maaf, maaf, maaf. Tempelin pala lu ntar. Galak banget lu jadi hansip. Ya udah, lu mau nawarin Nih. sendal sama gua. Cocok nih ya kayaknya sama gue ya. Cocok, ganteng, muka lu yang kagak kelihatan muka lu. Lah kan sekarang mah lagi zaman ini ya. Zaman apa? Zaman virus tuh. Oh iya iya. Kan boleh kali ya buat gue ya? Janganlah beli. Ini 15.000 nih. Yang ini ceban. Nih, yang ini mana nih tadi? Nah, ini 2.000 nih sendal bulu kucing. Mau nggak lo? Gue makin begini udah kayak bandot. Ini kan sendal bulu kucing, ngapain bulu bandot? Masa gua bilang bulu badak kan balak ada bulunya. Apa lamanya udah bulu-bulu gini? Cukurin mending besok. 15.000. 15.000. 15.000 dah. Bertambah sama nasi di rumah. Aduh. Ini gue buat beli nasi padang. Kalau sama nasi, gue nggak enak beli lawuhnya doang. Lu mah apa-apa kagak boleh, orang gua mau beli kagak boleh. Ah, lu juga sih ngegas ah. Kagak jadi lu ah. Ya udah Emang sono udah. alat ini warga Gua butuh lu kampung. juga kagak Kampung lo. apaan sih, Baru aneh datang kurang banget. ajar lo. Tadi orang benerin listrik Tai lo. doang. Eh, lu ah. Nih. Mak, misi. Ya. Jualan sendal nih, Mak. Coba gue lihat dulu sendalnya. Ah, nih, Mak, bagus-bagus, Mak, sendalnya, Mak. Tuh. Tapi sendalnya jelek, nggak cocok di gua. Sendal second semua. Baru nih, Mak. Baru aku boleh nyolong. Ya kagak, Mak. Masih nyolong. Mama bisa. Ah. Yaudah, Enggak, ah, jelek banget sendal. kalau kagak beli mah. Makasih ya, Mak ya. Iya. Aduh, kagak hansip, kagak nenek-nenek. Terada banget. Ah. Oh, saya lihat Mak. Assalamualaikum. Salam. Pak, Dari mana? Ngarit tadi. Ngarit. Betul main ngarit ada apa? Ya ini ngangon kambing. Iya. Hah? Ngangon kambing. Apa? Jadi gini, Pak, ceritanya nih, Pak. Nah. Kan habis ngarit nih buat buset. Ah, belum. Ditinggal ngarit kan kita buka sendal nih ya biar enakan. Pas balik lagi kagak adaan. Iya. Saya tanya Andi. Sendal lu juga? Iya. Sama. Lu juga. No. Ah, biang Lagi kerok. sholat ini. Hansipnya gimana nih ya? Iya. Oh, ini gimana sih Hansip? Ah, parah Tadi banget. gua nungguin ini si Idung kemana kagak ketemu-temu. Oh, mana dia betul, Pak? Kagak tahu tadi gua habis benerin listrik. Astaga. Tapi gua curiga nih tadi, tukang sendal kemari. Cari aja apa ya? Ayo dah. Boleh kita cari yuk. Yuk. Udah rumput bawa aja dah. Ini apa, Bu? Lah, ini sepi banget dah kayaknya. RT pada kemana sih? Ah. Tinggal tidur gua begini mah. Lupa lagi gelap begini. Kesandung segala dah. Bet banget pakai helm begini lagi. Virus segala nongol-nongol di Indonesia. Ini molor gua. Hah? Ada hancip laur nih di mari. Hah, gua jailin aja ya. Songong sih lu, kagak mau sendal gua lu, ngajak ribut sama gua lu. Hah. Nyeker lu. Kayak bebek Pak RT. Ah, jualan lagi gua. ah. Lah ini bocah. Hansip bukan jaga keamanan ya, malah molor baik. Lah ini bocah tidur. Lah tidur bulu hidung sampai keluar-keluar. Lah Dut. Dut, Lai, bangun, Lai, bangun, bangun. Apaan sih, ah? Lu bukan aja keamanan, lu malah Ribet molor. banget datang-datang gangguin orang tidur. Lah gantian gua tidur, gua juga. Lu bagaimana sih? Pak RT, lu mana Pak RT? Lah, saya juga tadi datang kemari kagak tahu itu. Ah, lu kagak tahu mulu lu, Hansip, Hansip PA dasar lu. Ya, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hansip malah tidur bukannya jaga. Ah, lu. Kita lagi di warung sendal tiba-tiba hilang nih. Nah, lu nggak lihat gembel-gembel. Barengan nih. Nah, iya. Bentar, nih bocah pada makan kroto apa ya? Udah lu ikut senam sama gua. Ya, bilangin sama ibu-ibu lu di rumah. Emang senam apaan? Coba Ih, senam biar burinya. Nah, ini. Ya enggak? Gimana ya? Lagi datang-datang ini main udah mulai. Lagi lu bukannya jaga malah molor be. Tahu lu. Karena udah deh. Apaan lu? Pala gua pusing nih, pusing banget sama virus. Udah ya, gua cabut dulu. Ya, jangan lupa bilangin Pak RT lu. Ya, Iya, oke. siap. Yuk, Assalamualaikum. Salam. Sana. Tahu lu bukannya jaga malah molor Ah, bae. gua deh sono. Dumbel besi datang-datang orang. Sendal gua hilang aja. Ya, assalamualaikum kagak apa kagak. Udah, Assalamualaikum, lu congean. Sendal lu hilang. Iya. Ya, makanya sendal dijaga kayak sendal gua. Lah, mana? Sendal gua hilang. Makanya kerjanya jangan molor bae. Tahu molor bae lu. Wah. Jangan-jangan nih guru senam PA nih ngambil sendal gua nih. Ini kagak bisa didiemin nih, mana udah dateng-dateng gangguin gua tidur lagi. Eh, sok bae lu. Tahu lu. Hansip. Lah masalahnya tadi dia sebelum dia dateng masih ada. Lagi enggak ini hilang bertiga bisa hilang begini trio lo. Kata gua. Tuker gua nggak mau ganti. Lu nggak mau jaga Nanti gua sendal gua bilang ganti. rete lu biar dipecat. Lah bilangin aja. Ya, sendal gua juga hilang apa? Biar digantiin juga sama Pak RT. Terus gimana ini sendal kita hilang? Lah sendal gua juga hilang kagak nyalain lo. Ngapa lu nyalain gua? Kan lu sendal Asep. Udah dah yuk ah kita pergi cari sendal. Ayo, Ah, skoy, skoy. Eh, helm gua ah. Udah dong, gua ikut. Ya pinjam. Ya udah gua kita Ya udah ayo lu. Tadi keras banget. Ayo. Ayo bocah, berani dengan gua. Main bola. Eh, bentar, bentar, bentar. Buset, Bang. Ya Allah, Robila, ini mak emaknya. Mak, pada main bola sih, Mak. Gimana sih? Ya, bentar, senang sama kita, Mak. Bentar, bentar. Wah, minum mulu. Mak, sini apa sini, sini, dimari. Ya, gue juga pada kendor-kendor. Jadi kalau ikut sama saya, pada kencang-kencang. Iya, jadi kalau ikut... Assalamualaikum. Eh, waalaikumsalam. Kok nggak ke rumah saya dulu? Iya, kan kita kan tadi ketemu sama si itu tuh, Hansip yang tadi tuh. Ah. Ya katanya Pak RT lagi kagak ada di rumah. Udah ketemu Hansip? Udah, Lah udah kita. Tadi saya lagi nyariin dia. Wah, tadi mah dia lagi di tiduran dong, sampai ngorok-ngorok, sampai bunyi Kagak ada di keluar. satpam tadi. Tadi nggak ada di pos apa? Oh, kagak ada lah. Saya Tahu nih, deh kita. masalah ini sendal saya hilang nih. Sendal Iya. dia juga pada Ya hilang. ampun. Tahu? Sendalnya mahal nggak tuh Pak RT? Hah? Mahal nggak? Saya juga boleh ngambil. Ya. Kan udah minjem nih. Kita mending mama sendal siap-siap lah kita, sendal laki kita pakai. Iya. Kemarin kagak ada yang muat, Bu. Saya berengus. Sendal, besok-besok apaan ya? Yang ada dipegang tuh ketinggalan tuh apa hilang dah? Lah iya ini obrolannya kemana baik. Kayaknya bonus senam kita gede banget ya. Iya, lagi. Emang sih cakepnya boleh. Iya. Nggak ada lawannya di sini. Gimana ada lawan, Mak? Mau 70 ke atas. Biar kayak dia. Iya, biar langsung gitu kelihatan. Apa nenek-nenek ikut senam bisa cakep kayak dia? Bisa. Oh. Bukan hot lagi, denok, demplon. Kontainer lah. Yang Kerawang. Mau beli Kerawang, Tangerang, Bekasi. Oh, Ya, ntar gua senamnya mulainya minggu pagi nanti sama ibu-ibu. Ya, Kok minggu itu udah ada pagi, program. siang, sore, malam, sampai subuh gue jambanin. Jamban mah tempat berak. Lah isinya itu lu. Sembarangan bisa Lah aja. sembarangan mah gue buang sampah. Yuk. Mana? Oh, salah ya. Iya, orang yang makan muda-muda. Belum. Udah mau ikut ayo Ya udah mana? ntar kita data aja Mbak Rete ya. Ya, Bu, Udah. ya, kita aja. Lu kemana kan gua mau pergi? Oh, yaudah. Lu biar dulu pergi. Lah, lu mak. Lah, iya. Lah, woi, bocah pada kemana itu? Tahu tuh nggak kasih tau kawan banget deh lu cerita berdua aja. Yaudah mak, ayo mak. Ngapain? Bantuin gua nyari sendal. Oh, ayo. Pagi utang sampai siang bolong kagak laku-laku. Hei, iya Bu. Bisa nang nggak? Aduh, si ibu mah. Duh. Gimana gua store ini? Aduh, Gusti. Oh, ini. Nah, Ini gua apa kantong kayak gini? Pak, kita bawa ke pos dulu. Bangun, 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 bos. Kita bohong lu ah. Gue mau diapain, weh? Duduk, duduk. Gue mau diapain, weh? Ini sarung lu, Yeng. Duduk. Iya pak, sarung saya. Gua ditelanjangin sama lu. Duduk, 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 duduk. Kita periksa nih. Ini beda, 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 beda. Aduh. Nah, sendal apa? Lihatlah gua. Wah, nah saya nih. Sendal gua. Dicari-cari ini. Berani-berani gua sampai nyeker tadi. Ah, sendal saya mana sendal saya? Astagfirullah di sini juga, Bang. Tega-teganya, Bang. Gua lagi ngarit. Lu colong, Bang. Susah nyari duit. Tampol Ayo. Betul tampol, Mang. Gua lagi sholat lu, gua sampai ditelanjangin. Pasir, pasir. Yang bener dong, kalau ngituin dong. Tok, Ini kayaknya kain lu, Leng. Diapain ini? Aduh. Ini saya Pak, ikut, Pak. Aduh, Hansip mana Hansip? Aduh, ini Pak. Aduh, aduh, Pak. Tolong Pak, saya belum makan, Pak ini. Ya, lu alas caca sih muncrat. Virus, Pak, virus. Tolong Pak, saya ini belum makan, makanya Ya, saya tapi nekat cari begini. cari kerjaannya yang halal. Jangan nolong dong. Nolong ngemis kan mending. Jangan Ini kayak juga. sahabat doang ngarit gitu dapat Saya duit. udah buntu Pak, gawe bangunan, bangunannya kagak ada. Iya, lu tanah kosong lu bangunin. Ya kalau tanah bersih mah gimana dibangunin Pak? Eh elah. Ya, rumah orang lu rubuhin. Ya. Gua pacul, tanahnya keras. Aspal lu pacul. Keras. Aduh, gimana sih Pak? Telanjangin juga gitu sama lu, gua lagi sholat lagi. Nah, lu lagi sholat begini lu sodorin begini. Minta duit apa? Enggak ada boleh. Enggak boleh. Pak, Ngomong dia bukan gua mah. Lu nyalain gua mulu sih. Ini maling nih kita gebukin nih, Pak. Ikan gubuk aja. Jangan beda bentuk. Ada hukum. Emosi lu tahan, tahan. Eh, nyalain. Udah pokoknya. Tabok. Terus gimana saya Pak ini makan Hah? Pak? Rumput lu, Dik, rumput lu. Ini rumput lu makan. Hasil maling gua tuh. Dikurin. Makan tuh, makan tuh. Wah, kabur lagi. Kan tuh. Lu sih kan cekatan mati orang. Ini anjing gimana sih anjing? Pas banget. Kopi gua. Biasa aja. Kopi gua habis konser. Habis konser. Gua mau nyantai-nyantai kopi. Si Bang Kopi Gas aja dong. Beliin kopi. beliin kopi. Ya, dia kan beli kopi nih pada kita gini nangkep maling kagak kena, akhirnya kita kehausan kita beli kopi. Kita beli kopi. Beli, beli, beli. Wah, iya.